Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ October ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh yehˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, miˬ tawˍ kuiˬ teˇ maˬ lo cawˬ ve venˇ ehˉ teˇ maˬ, taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ lawˬ hkawˇ hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ uiˍ la ve htaꞈ, iˉ kaˆ htoꞈ la ve htaꞈ hkiˉ leh, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yehˬ k'aw maˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ mawˇ gu leh, a ciˉ mvuh ve hk'aw teˇ hpaˍ hk'oˆ lo taˆ chehˇ tuˬ tawˇ pawˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ pawˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ mawˇ gu leh, hk'aˆ yaˇ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ kuiˬ hk'aiˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ na ve teˇ g'aˇ cawˬ yaˇ miˇ ma. Maˇ kehˬ-oˬ, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shu pawˇ ve hkawˇ yawˇ maˇ na. Mvuhˇ htiˇ la ve htaˇ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ ce la ve yehˬ hk'aw loꞈ la ve yoˬ. Cawꞈ cehˬ nyi gaˬ gaˬ la-oˬ ve pa taw leh, hk'aˆ yaˇ htaꞈ venˇ yaˇ htaꞈ ga ve haw loꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ maˬ laˬ leh ca ga la ve, haˉ lawꞈ haˉ ciˇ la, aˬ mvuhˇ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o k'oˆ piˇ ve. Maˇ kehˬ-oˬ, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi pa taw k'awꞈ baˬ piˇ ve. Iˉ kaˆ uiˍ taˆ leh yawˇ chehˇ maˇ hpehꞈ taw yehˬ hk'oˆ taˆ mui-a ve, yaꞈ puˍ g'awˇ leˇ teˇ hkeh k'awꞈ laˬ ve yoˬ. Haˉ taˆ la, haˉ gu-a chi haˉ g'awˬ taˆ la maˇ hpehꞈ-o. Iˉ kaˆ uiˍ-a laˇ k'o nawˬ yehˬ chehˇ htiˍ baˬ laˇ nawˬ suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Maˇ kehˬ-oˬ, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-a ve k'oˆ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, caꞈ puˍ g'awˇ lawˉ kaꞈ te maˇ laˬ leh iˉ kaˆ htoꞈ iˉ kaˆ htiˍ-a laˇ leh yehˬ kaꞈ paˆ-e leh yaˇ miˇ ma chi kaꞈ iˉ kaˆ k'a leh suh ve yoˬ. Yawˇ ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve, nawˬ htaꞈ hk'e ceh ceh kuˬ leh nawˬ geh lo bon lawˬ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ peunˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve kaꞈ htaꞈ ma pa taw ngaˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve k'a ve htaꞈ nawˬ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve le k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ nawˬ geh shehˆ pawˆ laˬ-oˬ ve, teˇ pawˆ shaꞈ teꞈ piˇ la ve haˉ hpawˆ mehˍ, iˉ kaˆ uiˍ la-oˬ k'oˆ piˇ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ haw loꞈ k'oˍ ciˇ leh k'awꞈ laˬ ve haˉ laˬ-oˬ mehˍ, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve nawˬ maˇ na. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ caꞈ poˍ ciˇ leh nawˬ geh laˬ ve haˉ taˆ la mehˍ k'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ na. Ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ laˬ-oˬ ve pa taw, nawˬ maˇ laˬ ve pa taw nawˬ g'a suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw yaˇ ca dawˇ bvuhꞈ-a ve awˬ lawn yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ geh hk'aˬ hk'e te gaˬ laˬ ve le k'oˆ ve chi, G'uiˬsha lehˬ teˇ hpawˇ liˇ lo cawˬ leh chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ hkawˇ k'o a yeˇ pawˍ emergency time, kiˬ monˉ kiˬ chiˆ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ k'o, hteuˇ chehˇ maˇ hpehꞈ, hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ chehˇ maˇ hpehꞈ, te tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh g'aˇ hteꞈ yehˇ-oˆ, hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Haiˬ ve leh awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ geh ceh-a ve, awˬ yanˇ htaꞈ htaꞈ ma pa taw g'a lu yuˬ tuˬ le, g'a vuiˬ hk'awꞈ tuˬ le, haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, kiˬ chiˆ monˉ chiˆ te ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ, haˆ vaˇ vaiˇ te, kiˬ chiˆ monˉ chiˆ te, a yeˇ yeˇ taˇ te chehˇ, haˆ haˆ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ, kiˬ g'a kiˬ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ kiˬ leh haˆ haˆ g'a te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ tiˇ pehˍ tuˬ ve, chi pa taw nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a ponˬ e tuˬ ve pa taw, yawˬ ehˉ teˇ hkeh dawˆ, awˬ suhˍ chi yehˬ miˉ hk'oˆ shehˍ, awˬ shaˍ chi ve htaꞈ nawˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˆ. Nawˬ hui lehˬ tawˆ e teˇ lehˬ mawˇ hk'a dehꞈ htiˆ pfuhˇ taˍ leh hk'a dehꞈ law taˍ. Mvuhˇ htiˇ la k'o nawˬ hui g'a tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Chi ve tawˇ hkawˇ chi ve chi awˬ hk'aw leh, maˇ kiˬ maˇ monˉ ve awˬ hk'aw lo a yeˇ yeˇ teˇ g'uiˇ chehˇ tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ pa te ve chaw yawˬ ehˉ htaꞈ haˆ ca ve, yawˬ ehˉ htaꞈ haˆ tiˇ pehˍ ve maˇ tiˇ pehˍ k'o, yehˬ miˉ awˬ hk'oˆ maˇ shehˍ k'o ngaˬ yaˇ paˍ uiˍ suh la ve chi pa taw, haˆ k'awꞈ te ve, caˇ ve kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ huˉ a leh caˇ ve, tawˆ e teˇ lehˬ te ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˍ hk'aw keu htaˇ laˬ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ uiˍ htaꞈ taˍ yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai loˬ k'ai loˬ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ haˆ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ htaˇ, na na hteuˇ hteuˇ te chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ geh hk'e le heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ haˆ lawˬ yuˬ a leh haˆ kiˬ chi mvuhˇ chi te leh zuhˆ sha g'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ g'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˆ haˆ g'a tawˆ e ve pa taw, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ g'a tawˆ e pa taw, haˆ haˆ tawˆ e ve pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. Haˆ haˆ maˇ tawˆ e leh, a yehˉ yehˉ teꞈ g'uiˇ chehˇ hk'e jawˇmawˇ nyi ma pa laˇ k'o g'a ponˬ tuˬ maˇ heˆ. K'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'aꞈ yuˬ laˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ htaˇ g'a hpuˇ taˍ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ ve hk'aw lo haˆ vaˇ vaˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi haˆ vaˇ vaˇ g'a te ve law. A yehˉ yehˉ teꞈ g'uiˇ chehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 1 te leh 26 awˬ hk'aw lo, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraˆ venˇ chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haiˬ jaˇ ve venˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha te luˬ tuˬ te ve. G'uiˬsha chi Aˍbraˍhanˍ geh awˉ lawˉ peu laˬ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hto piˇ ve pa taw maˇ g'a te luˬ tuˬ, ngaˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ taˇ te luˬ k'oˆ kaꞈ ngaˇ g'aˇ maˇ cawˬ law. Aˍbraˍhanˍ, Lawˇtaˍ leh awˬ miˇ ma leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ law, awˇ g'aˇ tiˉ cawˬ law. Chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Lawˇtaˍ geh ca haiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ ve chi pa taw nawˬ hui haˆ tawˆ k'ai k'oˆ piˇ ve, maˇ na, maˇ tawˆ e, k'ai gaˇ maˇ k'ai gaˇ hteuˇ chehˇ ve chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi mvuhˇ htiˇ laˇ htaˇ, Lawˇtaˍ awˬ hpawˇ miˇ ma leh yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ leh g'uiˇ tawˆ e ve, venˇ htaꞈ g'uiˇ tawˆ e ve, shiˍ leh g'uiˇ tawˆ e ve ceh tiˉ mehˆ sheˍ. Miˬ tawˍ kuiˬ taˇ jehˇ mehˍ, mvuhˇ kuiˬ hk'aw maˇ gaˬ ceh taˇ jehˇ k'oˆ ve maˇ na. Lawˇtaˍ miˇ ma chi k'awꞈ hpfuhˆ nyi pa taw aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ, taˇ na-e chehˇ, taˇ hteuˇ chehˇ, k'ai gaˇ maˇ k'ai gaˇ taˇ te chehˇ, k'ai gaˇ maˇ k'ai gaˇ te chehˇ ve pa taw, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'awˬ leh sheh tawˆ e htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'uiˇ tawˆ e ve, hk'aw hk'oˆ lo gaˬ leh chehˇ nyi ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve G'uiˬsha te luˬ ve aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ ci la toꞈ baˬ peuˬ ve, hteuˇ hteuˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hteuˇ tuˬ awˬ pon g'awˬ sheh piˇ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, kiˬ jaˇ moˉ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ kiˬ maˇ moˉ te chehˇ ve chaw mawˬ k'o g'awˬ sheh cawˇ kaꞈ g'a g'awˬ sheh leh g'a te k'ai ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'awˬ sheh cawˇ kaꞈ g'a g'awˬ sheh ve awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ hpfuhˆ nyi chehˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ kaˬ lo teˇ maˬ g'a mawˬ ve, kiˬ jaˇ moˉ jaˇ leh a yehˉ te chehˇ maˇ hpehꞈ awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ vaˇ vaˇ g'a te tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ chi laˬ leh 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ k'oˆ ve Yawˇnaˆ ve bon maˍ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ kawˆ leh nyi ma pa la ve, meuˇ caˇ ha caˇ tawˇ hkawˇ chi ve awˬ jawˇmawˇ geh g'a kaˇ leh, jawˇmawˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ leh meh htuˉ peuˬ hpa veuꞈ te leh mawˇ to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ maˇ caˇ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tcuh ve, 40 nyi maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, haˆ haˆ kiˬ chiˆ mvuhˇ chiˆ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ chi awˬ hoˉ te leh venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, G'uiˬsha te luˬ piˇ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ yanˇ a maˇ gaˬ taˍ sheˍ ne, 40 nyi maˇ gaˬ taˍ sheˍ ne, awˬ yanˇ maˇ gaˬ taˍ sheˍ k'oˆ leh awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hk'e k'o, G'uiˬsha te luˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ Lawˇ htaꞈ tanˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ na lo ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kiˬ chiˆ mvuhˇ chiˆ te leh ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Paˍsaˍhkaˍ hpawˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ te leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hoˉ te leh haˆ maˇ vaiˇ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ hk'aw lo k'o, peu-eˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ to peu g'aˇ hteꞈ g'awˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le. Chi awˬ hk'aw lo Neˇnaˍveˍ venˇ hk'e law k'o, jawˇmawˇ awˬ to peu awˬ hoˉ te leh mvuhˇmiˬ chi ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw haiˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o kiˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a kiˬ ve, mawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a mawˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, haiˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le. Teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh taˍ leh, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ peu te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, aˬ diˆ gaˇ leh taˍ maˍ nyaˇ, awˬ lawn cawˬ ve leh awˬ lawn maˇ cawˬ ve, awˬ lawn maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ k'o, awˬ lawn cawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'e le sho k'ai tuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw kaˇ laˇ teˇ hpaˍ chaw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'o, yaꞈ nyi teˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ to do list, nawˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh bvuhꞈ tawˆ leh teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ suhˍ k'oˆ leh hk'a leh bvuhꞈ tawˆ leh te aꞈ taꞈ k'oˆ ve, hk'a leh gu aꞈ taꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve ceˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ suhˆ jeˆ kuiˬ suhˆ tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ sho tuˬ yoˬ ceˇ. A shu chi pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le, ceˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ teh tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Suhˆ tawˆ e k'oˆ k'o, ceˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ teh tuˬ loˍ ve hk'e, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve a yeˇ uiˍ ve kanˉ awˉ lawˉ peu naˍ baꞈ teˇ aˬ htoꞈ ma ve le. Naˍ baꞈ teˇ, naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ shehˆ, naˍ baꞈ awˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te teh taˍ leh, te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ peuˬ chehˇ la ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka nehˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw yawˇ hui awˉ lawˉ peu te cawˇ ve awˬ naˍ maˇ vuiˬ te leh kawˆ faiˇ gu shiˆ leh gu law a cawˇ ve aꞈ maˇ te, awˬ kiˇ shawˍ ve ceh tiˉ te chehˇ ve hk'e Hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kawˆ faiˇ maˇ gu naˍ maˇ maˇ vuiˬ teh pa taw maˇ cawˬ leh, ngaˇ g'aˇ maˇ g'a loꞈ e, ngaˇ g'aˇ g'a loꞈ e ve k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te taˍ tuˬ loˍ le. Neˇ haiˬ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, neˇ haiˬ bawˆ laˇ ve, laiˉ ceuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a lehꞈ veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10, 20 awˬ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ equipment hk'a lehꞈ veuꞈ a leh hk'a biˇ hk'a ceꞈ veuꞈ leh huˉ a ve hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo huˉ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve k'o, chaw mui caˇ ve maˇ heˆ, mawˇ pfuhˇ a leh huˉ a leh caˇ ve, hkuiˉ nuˆ hk'a leh tcuhˉ a leh huˉ a leh caˇ ve hk'e le, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ te leh lawˬ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˉ lawˉ awˬ te, a yeˇ maˇ uiˍ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ ehˍ te. Chi pa Koˇriˇyaˇ chaw teˇ hpaˍ, Kawˇrenˍ chaw teˇ hpaˍ mission ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˉ lawˉ te ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ te sheˍ htaˇ, bon maˍ leh bon yaˇ cawˬ la k'o, bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve, ngaˇ hu a k'oˆ k'o, ngaˇ lawˉ peu awˉ lawˉ peu duˇ sheˍ htaˇ, ngaˇ vuiˬ kuiˬ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ te tuˬ loˍ ve, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ awˉ lawˉ te tuˬ loˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:33 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ te cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ te taˍ htaˇ, haiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon cawˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ taˇ peu piˇ, a shaꞈ kaꞈ taˇ peu piˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Paw la htaˇ awˬ k'o nyi paw la hk'e suh kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai g'a ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui suh hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui geh maˇ paˇ k'ai. Maˇ paˇ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh awˬ yanˇ peuˬ chehˇ laˇ, suhˉ caꞈ naˍ caꞈ te chehˇ laˇ. Ngaˬ hui geh paˇ k'ai tuˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ piˇ piˇ te leh ngaˬ hui teh baˬ taˉ tuˬ ve ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh k'ai k'o, ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ g'a veu laˇ, veuꞈ k'a kaꞈ maˇ g'a veu laˇ, hpu kaꞈ maˇ g'a veu laˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˇ g'a hpaw laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ g'a, veuꞈ k'a maˇ g'a, hpu kaꞈ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a, hk'a peuˬ teh baˬ ve k'o ngaˬ hui kaˇ jaw ve. Oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui leuˇ baˬ taˍ tuˬ, a yeˇ maˇ uiˍ ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ ngaˬ hui k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ ma le. Ngaˬ hui ve a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuˬ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve maˇ poˍ teꞈ, ngaˬ hui ve baˆ, ngaˬ hui ve identity card peuˬ k'o ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu. Chi ve g'a k'ai k'o hk'awꞈ k'ai kaꞈ k'ai ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai sha ve hk'e le. Chi ve maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve veuꞈ k'a teˇ hpaˍ, liꞈ hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ, liꞈ guiˇ tuˬ teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui ca g'awˆ pfuhˇ to chehˇ k'o, awˬ vuiˬ hawˇ ve ceh yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ peuˬ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh te chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ lehˬ kiˬ chiˇ mvuhˇ chiˆ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ tehꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 6 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw nyi ma yeˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh G'uiˬsha tcuh ve kanˉ te ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ kanˉ te chehˇ htaˇ k'o, nawˬ kanˉ te kuiˬ te leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ yawˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ lehˬ k'awꞈ g'a puiˉ hk'e k'o, htaꞈ ma te tuˬ le. A loˬ, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a k'oˆ leh ngaˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, bawˇ shiˍ hteˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬniꞈ 90 miˬniꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te g'a leh awˬ yanˇ awˬ leuˉ piˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te puiˉ ve chaw k'o awˬ bon g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ leuˉ maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. K'a miˬ 321 naˍ baꞈ 3 awˬ hk'aw lo ponˬ peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a puiˉ ve hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ paˍ po tiˉ ngaˬ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi teˇ hkui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh yehˇ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh yehˇ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ peuˬ k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kiˬ chiˇ mvuhˇ chiˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a leh co caˇ leh te tuˬ maˍ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaꞈ k'aoˍ g'aꞈ mi la taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peuˬ htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, hk'a te hk'a dawˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, co ha awˬ pon te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, co ha awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, mvuhˇ naw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ hk'a leh chiˇ aꞈ leh te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon gu laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui a puˍ a pi teˇ hpaˍ chaw mawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve a taˍ leh uiˍ ve a hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve leh henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˍ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw g'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a leh yehˇ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.